Evet arkadaşlar, bulaşık makinamız SEG Marka Bulaşık Makinesi 1H ve 2H gibi hatalar vermişti. Bu hataların sonucunda bulaşık makinamızın tuz oranının azaldığını ve parlatıcısının eksildiğini fark ettik. Bunları tamamlayarak makinamızı normal çalışma moduna getirdik. Bunu aç kapa yaparak normal moda gelmesini sağlayabilirsiniz. Eğer bu olmadığı takdirde başta bekle düğmesine 3 saniye 4 saniye kadar basılı tutun. Normal moda dönecektir. Eğer bu da olmazsa dijital ekranın üzerinde olduğu yerdeki eksi ve artı tuşlarına 3-4 saniye kadar basılı tutarak normal çalışma moduna getirebilirsiniz. Bu tür bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olursanız seviniriz.